Ilocano, o kahit ano man ang iyong tribo. Ang istasyon na ito ay para sa inyo, radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyagin katan, misan ginisan bangsa bangkaan, biya' da man hangka langgum. Misan ginisan bangsa bangta ayun, biya' da man hangka langgum. Misan ginisan bangsa bangta ayun, biya' da man hangka langgum. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 43 minit ha mayna't ini. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buenos dias, Syudad Zamboanga, maayung buntag. Maayung adlaw, malingkat mahinaat adlaw isab pa katan-katan biyaybayan. Yari na isab in program ta Radyu sin Kawman. Yan, siyempre, yari na isab masi-masi in anak taymanghud pangtungud niyu, bagay hi Utu' Mubin, no? Buenos dias, Syudad Zamboanga, takiya' ta mayan di aton El de Ustedes sa Kabarangay, no? Di aton programa. No, ha lawm sin hangka jam iban tunga' yaun isab manga tuwan, manga dayang. Siyempre, di yan ha 1116 DXAS, your community radio. Aku hi Utu' Mubin, in kabarangay, bagay, umabay, tumambay isab kaniyu ha lawm sin hangka jam iban tunga' yan. Siyempre, ha manga natutug duun, bati' na kamu isab, ha manga bati' yan, nalingkud na kamu pamilang, timplahi kita kahawa, giyagatasan. Iban sin amun manga tinapay, oo, atawa unu in biya' manga balatu, unu in biya' manga tupasta, no? Unu in biya' manga breakfast natu' taniyu isab, oo, ini siguru in kaibanan ampa manga kumaun, no? Ampa biya' manga nakabuwelo. Oo, ampa biya' manga nakaplastar, no? Nakalugar-lugar marayaw yaun, laung niya makakaun atawa maka-breakfast, no? Ini mag-una huli. Mag-una huli, no? In importante isab laung ta yaun in manga kailangan, oo, atawa in biya' manga kagunahan laung ta, ini nahinang na. Di ba? Oo, yaun. Kaya tamu isab, bunnal niya, no? Mabaya' kita magad sin ha schedule. Di ba, no? Kaya kita, gusto din natin minsan, no, kapag yung bang mag-breakfast, no, yung sa schedule, on time, sa yaun, siyempre, ini depende lang, no? Depende lang din naman na di' ta isab kaingatan kasi baka yaun amu awn laung ta pagkabisihan, no? Ang manga naghihinang atawa siguru ampa biya' manga nakauwi', no? Nakauwi' dayn ha paghinangan, ampa naka-rest day. Oo, ini depende, depende tuud yan, ha. Pero misan biya' tu isab ba, yaun, yari aku. Oo, in amun laung ta kiyarihilan isab, no, kiyarihilan isab time, iban amun laung ta kiyapangandulan, no, amun mag-program ha adlaw ini. Okay, siyempre sa manga tuwan, manga dayang, no? Ini adlaw-adlaw, yari isab in manga sulat-sulat dayn kan bagay, sulat pamintangan, ha Radyu sin Kawman, no? Pero misan biya' tu, kamusta? Muna isab laung ta, siyempre, di ha ini 98 Barangay of Ciudad de Zamboanga. Ayan, siyempre, duun isab ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, yan ha shoreline, no? Sin Sabah, Malaysia. Kamusta isab in biya' manga signal natu' taniyu duun, ha? Salamat pagi. Ayan, mapia mapita, no, sa ating mga kabarangay. Amun laung ta manga naka-monitor bihaun, no? Iban siyempre isab ha adlaw ini, hambuuk na isab laung ta waktu. Ha, ini makapag-meeting-meeting, makapag-story-story, makapag-imun-imun. Oo, yan isab sa laung ta biya' manga, ha, ini basta bukun na masakit in ipun. Oo, iban amun laung ta, bang kamu isab manga mabaya' laung ta amun magpara, no, sin manga text messages atawa sin manga comment atawa manga feedback. Yan isab in amun kuwan ta, cellphone number, no? In cellphone number ta, amun pagtitiksan, 09162966625. Okay, 09162966625. Ayan, siyempre, awn da kita isab ha Facebook. No, awn isab kita Facebook, kuwan. Unu yan, Facebook page. O, awn isab kita on air broadcast, no? Yan din in 1116 DXAS, your community radio. Amu sa LD aton na Facebook page, no? Pwede po kayong mag-comment, pwedeng pa-like, pa-share at pa-follow ng page. Alright, siyempre sa manga tuwan, manga dayang, no, ha adlaw ini atawa ha waktu isab ini, amu laung niya, di' kita mag-us-us, no? Oo. Mabaya' namu' isab laung tabusan in biya' manga waktu, di ba? In extra time niyu. Oo, kasi laung pa nga nila, Utu' Mubin, biya' yaun kasi, awn time, yaun laung na busy. Naghihibal na in manga tau. Hangkan na nga, no? Oo, ha manga naghihibal yadtu na okay lang, ha? Kuidaw, no? Ingat, yung mga may lakad, no? Yung may mga appointment, ayan, ingat lang sila, no? Pero amun manga yan da ha bay, no? Amun, ibanan ta kamu, di ba? Sasamahan ko kayo, no? Siyempre, hangka jam iban tunga' lang. Okay, so pero minsan biya' isab, laung niya, ha manga waktu ini, yaun, bang manjari sadja isab. Yaun, busan ku lang, no, in minsan short, no, hawpu' waktu lang natu'. Ini, ayaw ta na amuna taliun atawa pikilun in biya' manga kaibanan pa, no? Amun ikaw iban sin biya' yaun sadja, no? Amun laung niya, di' ta pag-us-usan, no? Wayruun pag-us-usan ta. Amun laung niya, di' kita, no? Di' kita maglawag sin wayruun. Ini pagsarang-sukulan isab in unu awn. Okay, no? Hindi muna tayo magmamadali, no? Hindi muna natin maghahanap ng sobra. Amun laung niya, unu lang. Ha? Unu lang in amun, unu sadja in awn kita. Oo. Ha? Mabaya', siyempre mabaya' kita isab sin ba'gu, mabaya' kita isab sin dugaing, no? Gusto din natin yung bago, iba. Pero, laung niya ini, bihaun, ha, amun kuwan sadja, no? Pagbisarahan ta, di' muna kita mag-us-us, o di' muna kita maglawag. Amun unu sadja awn kita bihaun. Laung pa nga, no, awn ini pag-iyanun nila, no, may kasabihan, no, awn nga pag-iyanun. Bukun laung niya in unu, bukun laung niya in katan. Ha? Bukun in katan yuulinan, eh, kaymu yan. Di ba? Bukun katan sin yuulinan ta, bukun sin in katan awn kita, hati niya, katu' na. No? Hindi naman, hindi lahat ng hawak natin ay sa atin. Ha? Oo. Malingkat, no? Marayaw. At, uy, thank you, ha, nagdihil sin coffee, no? Sin kahawa. Yaun, tiyu'-tiyu' da siya, pero magsukul, magsukul na rin isab. Ini, oo, siyempre masaya si manada, pero si sakto-sakto, amu-amu lang, eh, di ba? Sulit-sulitin na. Ha? O, pero magsukul ha bagay ku isab, no, nagdihil sin kahawa yadtu. Piyakinam kita, minsan kita laung niya manga way nakakadtu pa hula' manga Vietnam. Oo, ini nakakinam. Ha? Di ba? Biya' da kita sin manga nakapagkahawa didtu ha hula' Vietnam. Maskin way pa kita pwede anda, no? Minsan kita way pa nakakadtu, ha? Kalu-kalu isab, next time biyahe sin bagay-bagay ta yaun, paagarun na kita, ha? Ken keri sigi, tiyan passport, ha? Basta awn da passport mu laung niya, paagarun kaw. Baka next time, makaagad kita. Okay, pero ito, thank you. Yaun, pero laung niya nga di' bagay, bukun laung niya sukat na, atawa bukun laung niya in unu-unu katan yuulinan, eh, kaymu na yan. Bukun, no? Bukun da isab. Kasi mayta', awn manga ha kabuhi' ta, no? Ini, amu laung niya, piyangandul, no? Amun piyangandul sadja katu', di ba? Ipinagkatiwala lamang, no? Amun, bukun kita in tagdapu. Oo, kita sadja laung niya in nagmamando atawa nagmamanage. Biya' ba sin naghihinang, di ba? Pinakamataas posisyon. Ini bang sawpama ha manga kuwan, general. Di ba? General. Misan in president, no? Misan in president, bukun kaniya in Philippines. Bukun kaniya in hula'. Pero siya in, amu laung niya pagtawag na commander-in-chief, bang ha armed forces, no? Siya in kataasan. Oo, pero bukun ini kaniya. Ha? Bukun kaniya, wayruun na nagtatagdapu sin, misan laung ta biya' manga Amerika yan, bukun sa yan ha president. In tagdapu, amun manga tau. Di ba? In manga tau. Oo. Amura kuman isab kita, kita isab tau, yaun, awn kita pagtawagun laung niya, hula' ku. Oo, hawnu kita komportable. Oo, atawa hawnu kita mismo, di ba? Ini piyag-anak. No? Amu in hula', no? Atawa amu in hula' ku laung ta. Biya' yadtu laung niya, no? Pero, bukun sila in tagdapu, no? Katan kita. Pero hibutang ta muna, didtu kita muna ha manga, misan laung ta in barangay captain. Hibutang ta laung biya' yan, no? Barangay captain, di ba? Sila in nagtatau-maas, sila in barangay official, ayan. Oo. Sila lang in taga kapatut isab, amun laung niya, unu in magparagan sin laung ta hula' sin kawman, oh, biya' da isab sin ha business, di ba? Awn tagdapu mismo sin tinda. Oo, pero yaun, bukun sila in nagmamanage, no? Magkawa' sila pagtawagun nila manager, magkawa' sila amun pagtawagun nila supervisor. Ha? Sa' bukun sila in tagdapu. Biya' na isab kita bagay, no? In kabuhi' ta biya' yadtu da isab. Bukun ini kita. Ha? Hangkan na nga pagtawagun nila, no? Way kita kapatut, di ba? Amun kawaun atawa igun mu, di ba? In kabuhi', in napas nyawa sin hambuuk tau. Way laung niya kapatut ta. Di ba? Wala tayong karapatan. Oo, bunnal, no, magkasakitan, no, di ba? Masaktan, no, makakuan kita, awn laung niya pagsaggaan, way piyaghatihan. Pero way kita laung niya, ha, yaun ha lugar atawa ha posisyon para ini mulahun, no, in kaibanan. No, labi na isab in amun in taymanghud mu laung niya. Oo, amun pagkahi mu manusiya' ini, way laung niya kuwan ta. Wayruun ini kapatut ta isab. Sa' in awn kita, dihilan kita isab, no, yaun, usalun, iban ipatun. Ayan, siyempre, in waktu, no? Kiyarihilan kita isab waktu. Ikaw kunu', no, di ba? Misan in laung ta waktu makahinang kita, di ba? Piyangandul yan katu'. Ha? Ayaw laung ta in amun maghinang, misan amun manaw sadja kita. Di ba? Kahit yung paglakad lang, no? Yung paggalaw lang natin, piyangandul yan katu'. Kasi nga, mayta', yari tabiya' isab pa manga nagdurungug. Pero, yari in realidad, in reality, no? Awn nga aku kakilahan, makusug, marayaw in baran. Ha, laung niya, bang ha kabtangan pa laung niya pag, yan la, healthy. Healthy kaayu. Marayaw, no? Makuyag sa klase sin tau. Wayruun niyananam, wayruun piyoproblema. Pero mayta' ba ini, ha? Yaun, nakabati' na sadja siya hambuuk mahinaat. Biya' yaun, sampay pa biya' yaun, pa adlaw ini, sampay pa waktu ini nagbibichara kita, no? Hanggang sa oras na 'to, no, este tiempo, yaun, kuwan na siya, paralyzed, ha? Di' siya makahibal. Minsan mari hati ku in kumaun, no? Kahit yung kakain lang siya, no? Kahunitan. Ha katu' baha', no? Ha katu' baha' ini, ha manga time nagdurungug biya' yaun isab. Yaun, taliun mu lang kunu', no? Taliun ta sadja. Amun, unu awn kita biya' yaun. Ini awn kita biya' yaun na mismo, no? Anong meron tayo ngayon na nagagawa natin na kere-kere gad kita, no? Yung gusto talaga natin, amun kabayaan ta tuud. Di' na kita magpataud, hambuuk sadja. Ha? Ini mabaya' ku lingkuran ta, iban pag-istoryahan ta, no? Amun, awn lang hambuuk mabaya' mu ini hinangun. Hambuuk lang. Amun, di' laung niya kumpleto in adlaw mu, bang di' mu mahinang. Di ba? Isang bagay lang, no? O isang gawain, isang activity lang na gustong-gusto mo talaga gawin, no? Sabi pa nga, hindi daw kompleto el día si hindi tú que él puede hacer. Hindi, bukun jukup in adlaw mu bang di' mu yadtu mahinang. Hambuuk lang. Hambuuk lang. Hambuuk sadja. Ha, di' kita magpataud. In pangasubu lang, no? In pangasubu, bang baha' yadtu igun kaymu. Di ba? Bang baha' yadtu igun kaymu. No? Kapag yun tinanggal sa'yo, mag-unu kaw, di ba? Ano na? Ano nang gagawin mo? Cosa tú haces? Bang yadtu ihun atawa kawaun kaymu. Ha, kasi biya' yadtu siya, no? Biya' yadtu in amun laung niya, yan in manga piyangandul katu', no? In kusug, in dayaw baran ta. Minsan in pikilan ta, no? In makatali kita, yaun, ini, awn manga situation, awn manga kahalan, no? Awn manga waktu, awn manga parasahan, awn manga adlaw, no? Amun, di ba, mausal ta in pikilan ta, makapaluag, iban amun makadihil isab. Ha? Misan laung ta in sin. No? Misan laung ta in sin, awn kita yan, in amun katan. Katan sin awn kita. Di' ku na hambuuk-hambuukun. No? Misan yadtu na nga mismu, no? Misan in kusug, misan in napas. Misan in kabuhi' ta, no? Piyangandul sadja katu' yan. Amun subay ta laung niya jagahan, iban subay ta ipatun. Iban, siyempre, usalun. Ha? Para isab amun ini makarihil, laung pa nga diya, makarihil laung niya amun gumaan isab, siyempre, in parasahan ta, iban amun laung niya makarihil kita isab kagaanan parasahan ha kaibanan. Labi na ha kabuhi' isab sin pakaniya-pakaniya. Bukun sadja pa baran ta, bukun sadja pa baran ta, ha? Lapay lamud da isab laung niya amun in kabuhi' sin pagkahi ta. Mayta', no? Mayta' kita isab makuyag. Ha, mayta' kita isab makuyag maghinang, mayta' kita makuyag magdagang sin amun kakaun atawa sin amun manga usaha ta, mayta' kita makuyag, no? Bakit tayo masaya na nagseserbisyo? Bakit natin pinapasarap yung mga luto natin para ibenta? Ini, siyempre, number one, laung ta hibutang ta na para laung niya amun ini makausaha, pero ini karuwa niya amun para isab amun, di ba? Makapakaun kita, makadihil kita isab dayaw isab parasahan. Kasi kasarapan, no, in dagangan ta, atawa in ini mami sin dagangan ta, no, kasarapan sila didtu sin daragang ta. Ha, hangkan na yadtu isab mabaya' ta hinangun. Ha, kasi kaingatan mu kabarangay, no, pa manga nagdurungug katu'taniyu, bukun man isab katan. Bukun man isab katan amun ini makaya, no? Hindi man kita todo. Pero may mga panahon talaga, no? Atawa awn tuud manga waktu. Di ba? Biya' makananam kita. Okay man isab in mabaya' ta hinangun. Kasi mayta' para pa baran ta. Sa' bang ini in katan sin hihinang ta para na sadja pa baran ta, makananam da isab kita laul. Makananam da isab kita biya' sin, ha? Kulang. Di ba? Biya' awn kulang. No, parang may kulang talaga. Ha? Makananam da isab kita sin biya' yadtu ini parasahan. Ha? Bang kaw laung niya, no? Bang awn hambuuk ini papiun kita. Hambuuk lang. Papiun kita, no? Papiun kita sa kabarangay, dumatung in waktu, papiun kita, hambuuk lang. Manjari mu hinangun. Pero in kaibanan, in dugaing, di' na pwede. Isa lang. Unu yadtu? Iban mayta'? Ha? Oo. Yadtu nga laung sin kalangan kaina yadtu, ha? Mayta'? Oo, yadtu in first kalangan ta. Pero yadtu in pangasubu, no? Bang baha' laung niya kita. Atawa bang kaw baha' laung niya dihilan. Ini amun pangasubuhun, no? Papiun kaw hambuuk, manjari mu hinangun. Hambuuk sadja. Unu yadtu, iban mayta'? Magbalik in program ta Radyu sin Kawman, pag-ubus sin pila kalangan. Standby, di rin isab ha way pagmiskin, way pagdayahan, di ha 1116, DXAS, your community radio. Aku isab in kabarangay umabay isab kaniyu. Yu tumubin, magbalik in programa ta. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Kasi-lasa ku tuput mawn kaymu. Kasi-lasa way na sibuan pa baran mu. In baya' ku wayruun makaliyu. Sapantun kaw kumala timubu ha atay ku. Misan masakit pa baran wayruun makunut. Taymaun in masakit, sakit tangisan ku. Taymaun ku na, misan kaw malayu' na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun ku na, taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang. Way na susunan sin takas liyabayan. Mahinang palituk in iyukil ha pangatayan. Taymaun in masakit, di' na kaw kapindahan. Sampay kunu' pa waktu sandalan pagtangisan. Taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun ku na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga Limbang DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan. Ampa mu inda' pagkakita'. Time check, waktu ta manga tuwan, manga dayang, no? Waktu da isab masi-masi sin Radyo sin Kawman, ha? Kamusta isab pa manga sila, ampa manga nakabalik? Oo, atawa ampa biya' manga naka-tune in, balik isab ha radyo stasyon ta, no? Masi-masi, yan isab, no? Siyempre, in 1116 DXAS, your community radio, ha? Hambuuk kita isab ha manga radio station sin Far East Broadcasting Company, ha main office isab, no? Ini, kayman tag-7 tahun na in radio station dii ha mismo ha Zamboanga. Alright, yari kita isab ha Veterans Avenue, no? Oo, Pidco Building. Yan, pa manga amun first timing. First timer, oo. Iban, okay, siyempre isab, oo, ini pahati, iban na laung ta pa manga kabarangay ta isab, yaun labi na ha manga awn adlaw, awn waktu, awn manga bigla' magtawag, atawa mag-text kaniyu, ubus, amu laung niya biya' awn manga hin-news atawa awn manga hibayta', no? Ini subay niyu magtuy hi-verify, subay niyu magtuy hi-check, ayaw magtuy laung niya kumagat, ayaw magtuy laung ta kumahagad, kasi ngaitan mu na mataud manga scam biya' yaun. No, amu laung ta mabaya' na man sin umusaha sa amu laung ta bukun usaha ini sambat pa patas. Oo, bukun. Kaya tamu sa bagay yaun in unu-unu katan, mapapas ba? Oo, iban malawa' na magtuy. Ini mas maningkat pa in pagtuyuan. Kasi mayta', bukun, kaya tamu no, bukun hat in panyap. In amu laung ta, in apasun atawa in piyupuhung. Di ba? Alam mo kasi, no, yung advantage sa mga bagay na pinaghirapan, hindi lang, no, mismo iyong gamit yung ating, kumbaga, gustong makamit. Kaya tamu, no, in parasahan, hangkan na nga, awn kaibanan, no, laung nila, mayta' laung niya mahalga' tuud in pagkaun. Mayta' isab laung niya mahalga' tuud in manga ini kahawayan, sobra. Hambuuk isab manga kiyahatihan ku, ini amun bakas manga time yadtu, ini kita' ku da isab ba, in manga kakilahan, iban amun manga kaingatan isab diyungug ku isab ha manga sila, amun manga nag-uusaha. In amun hulas iban sangsa', no? Hulas sangsa' yadtu isab. Di ba, yung pagod at yung kanilang pawis ay yun yung biya' sa pantun biya' yadtu ba, amu in biyabayaran ta. Oo. Maluhay, no? Bang kita mabaya' minum sin kahawa, maluhay yan hinangun, no? Way problema, no? Ini depende ha timpla. Depende ha timpla mu. Depende ha pangnanam, ha timpla ta. Pero bang isab laung ta mabaya' kaw amun sin biya' timpla, awn biya' manga dugaing nanam niya, na madtu kaw pa manga barista. In manga barista ini, amun sila in amun nangadji', no, magtimpla sin manga kahawa. Di ba? Sila yan. Pero kaya tamu sa bagay yaun, in unu-unu katan. Laung niya, bang ta ini pagbisarahan, unu-unu ba in manga piyangandul katu'? Di ba? Anu-anu ba yung manga pinagkakatiwala? Kabalikan ku isab ba, yaun, di' na kita magpalayu'. Iban di' na kita isab magpaluag tuud. Di' ta na lawagun in wayruun. Duun na sadja kita ha bang unu in awn. Di ba? Di' na natin hahanapin yung wala na. Pero yung, amun laung na unu-unu sadja in awn kita. Kaya tamu isab ba in Tuhan, di ba? Mas, di ba? Mas limabi. Oo, mas siya in amu laung ta nakaingat sin katan, no? Talus siya. Ha? Number one, unu ini ha kita mismu tau, ha, unu-unu ba in manga piyangandulan katu', no? Unu in manga ipinagkatiwala sa atin? Oo. Balik muna kita didtu ha pangasubu yadtu, ha, bang awn laung niya, hambuuk sadja, papiun sadja kaw, manjari mu hinangun, ha lawm sin hangka adlaw, unu yadtu, hambuuk lang. Isa lang talaga. Wayruun na dugaing, unu yadtu. Ha? Mahunit mami', mahunit ba? Oo, pero in kaibanan, mabilis lang yan. Awn na sila magtuy naka-program, ha? Way na pagduwa-ruwa, way na pagtali, no? Way na mahaba' bichara. Kaingatan, kapi na nila yan. Pero kita mu isab bagay, yaun, yari, awn klase-klase, manga piyangdihil, iban sin piyangandul, ha? Ini piyangandul katu'. Oo, number one na duun in waktu. Siyempre, in waktu, ha? Pasal mayta' in adlaw, dihil katu'taniyu, no? In adlaw pa adlaw, waktu dihil katu', awn tubtuban niya. Ha? Ini, ayaw sadja kaw mag-shortcut. Malaggu' dusa in mag-shortcut kita. Pero bang amu laung niya pagbisarahan ta in waktu, dihil katu'taniyu, awn tubtuban niya. Mag-una huli, di ba? May hangganan yan. Huwag mo lang i-shortcut. Yung oras at panahon, yung buhay na binigay sa'yo, no? Huwag mo lang i-shortcut. May, awn yan kuwan niya, no? Awn yan tubtuban niya. Kaya tamu sa bagay, yaun, kita mismu, no? Adlaw pa adlaw, pakanya-pakanya, kanya-kanya yan problema. Ha? Awn kaibanan, no? Mas magaan in problema niya dayn kaymu, awn da isab mas, ha? Mas mabug-at isab in problema mu dayn kaniya. Oo. Kasi nga mayta', yaun, in unu-unu katan, awn ba time niya? Ha bahasa pa, pagtawagun nila season. May season, may panahun yan, no? Amun, awn time, masannyang, no? Awn time, makaan, awn da isab waktu, awn da isab adlaw, ini mabug-at. Hangkan na bang kaw laung niya dihilan, hangkan na bang kaw pangandulan. Ha? Ini ayaran. Ayaran, no? Amun manga waktu, karihilan kita isab kapangandulan kita para ini hinangun, unu in biya' manga piyapahinang kātu'niyu, na, di ba? Makusug pa in baran. Hinangun ta. No, kasi mayta', ini in adlaw pa adlaw, in waktu, dihil kātu', awn tubtuban niya. Hikaruwa laung niya di, ha, in baran ta. Baran? Oo. Di' ini kakantian. Ha? Way na. Bang mu piyasaran, di' mu ipatun, no? Yung katawan, di ba? Pag hindi mo inalagaan, hindi mo, sabi pa, no, ini yusal marayaw, ha? Di' ini kakantian. Ha? Awn manga langug-langug, no? Paglangugan ta manga pagbaytaun, ha? Bang sadja kakantian in taykud ku, no? Kung pwede lang palitan yung likod ko, no? Meron bang pwedeng mabiling bagong likod, di ba? O, pasal sin laung niya, sobra na in laul, ha? Ini sobra na in sakit sin taykud, pero di' kakantian. Yadtu lang. Ha? Yadtu lang, no? Di' kakantian. Di' ma-refund. Non-refundable. In pikilan, ikatu, in pikilan ta, no? Oo, bang mu usalun tuud in pikilan, no? Ini, pasal mayta', bukun laung niya, hambuuk ba, no? Daran-daran isab hipagbayta', adlaw-adlaw. Laung niya, bang kaya sin kaibanan, kaya mu rin. Ha? Bang isab sila, no, na nahinang nila, bukun da isab mahunit, atawa bukun da isab imposible na manjari mu hinangun. Kasi mayta', yaun, sibu'-sibu' kita. Sibu'-sibu' kita. Sibu'-sibu' kita. Kiyaulungan, ha, iban kiyarihilan isab sin Tuhan nagpapanjari, ingat kapandayan. Yan, siyempre, no, in parasahan, ha, in amun kananaman ta isab, in emosyon, laung niya, no, manjari ta, di ba? Bang marayaw in kaipat. Iban marayaw isab in amun pagpakita' ta, no? Ini dirihil ta. Oo, ha wayruun tungud niya. Iban amun laung niya bunnal in piyapakita' atawa in piyapananam ta ha ini dugaing tau atawa ha kaibanan. Di ba? Lumugay. Sa' bang mu laung niya amun, ini amun abusaduhun mu laung niya, no? Abusun, abuse. Di ba? Awn tubtuban niya. Yan, siyempre, parsugpatan. Iban yari nga, yari, ha. In parsugpatan na, siyempre, no, in pamilya, in bagay, iban in kawman. Unu pa, yari in last. In last isab kabarangay, no, in mahuli niya. Unu pa in manga piyangandul katu', siyempre. Yari na, no, in hangin, tubig, in lupa', ha? Pasal mayta' in manga ini bukun ini permanent. Oo. Bang ta pasaran, di ba? Bang ta ini piyapasaran atawa pasaran ta, atawa yun na, ano, pag inabuso natin, di ba? Awn tubtuban niya. Ha, biya' diin. Oo, biya' diin in unu in hihinang ta, biya' diin in, ha? Amu laung niya, minsan pa unu in pagka-automatic atawa pagka-original isab sin unu-unu. In papanyap ka atawa, di ba? Ini, in lupa, ha? In hangin. Oo. Ha? Bukun kita awam isab ba, limabay, no? Biya' diin laung niya, in sakit makalamin, dayng ha hangin. No? Mayta' dayng ha hangin, no? Sin in hangin, amu in pagnanapasan ta, sa' mayta' siya, ha? Mayta' siya nakahinang kuwan. Amu laung niya, nahinang siya delikado. Oo. Ha? Makalamin laung niya, manjari kita masakit. Pasalan sin unu? Chemical. Hisiyu in naghinang sin chemical? Tau. Di ba? Bang ta pasaran. Oo, bang ta pasaran, no, di' ta ini amun halgaan atawa di' ta jagahan marayaw. Amu yan. Mahinang siya delikado. Hangkan na nga, laung pa di kabarangay, in muna-muna niya, subay ta tuud hinangun. Subay ta jagahan. In unu-unu laung niya, minsan pa yan biya' diin in taud niya, bang mu di' da jagahan, maubus. Ha, bang mu di' jagahan, maubus. Bang di' mu jagahan, tantu. Ha? Minsan pa yan kaymu, manjari maubus, manjari malawa'. Mayta' laung niya, ha? Awn nakaasubu, mayta' laung niya awn manga tau, ini mabaya' sin tagalilus. Oo, ikaw siguru nagdurungug biya' yaun, ha, maasubu ku. Oo. Yan. Sibu' kita, no, bang lilus in pagbisarahan. Minsan aku isab, no, mabaya' aku sin tagalilus. Oo. Mayta', ini tagna' yadtu, laung ku pang kuwan sadja, amu laung niya pang porma-porma sadja ba, utu' bin. Oh, yadtu in tagna', no? Yaun amun, bat laung niya hikaganap ba sin bang kita mag-spotting, bang kita magporma, makaganap siya didtu. Pero kaya mu, hambuuk ha manga kiyahatihan ku, bukun tuwi'. Ha, bang kaw laung niya tagalilus, hati niya, nagdara kaw, unu, nagdara kaw sin waktu. Di ba? Diyara mu in waktu. Mayta', kasi, kakitaan mu in waktu mu. Nakikita mo yung orasan. No? Kung nakikita mo yung oras, so ngayon, alam mo, sabi tu, kusa ora ya. Pero el pregunta, na kada ora, ha? Siya na ba tu kusa yan assign? Awn ba ini? Hangkan na nga, unu in yari, ha, sibu', sibu' kita, sibu', sibu' katan, no? Siguro na, minsan sa buhay natin, narinig natin ito. Ha? Ha kabuhi' ta, no, minsan mari laung ta manga nakaminsan atawa nakaruwan, dimatung atawa narata nagbak in kabtangan ini. Kaya mu unu yadtu? Ha? Time is gold. Ha? Time laung niya is gold. Bulawan laung niya in waktu ta. Amu yan in bulawan ta. Amu na in waktu ta. Pasal mayta', mahalga' siya. Mahalga', no? Hangkan in pangasubu. Bang mu laung niya di' jagahan, maubus yan. Bang mu isab yan laung niya piyapasaran, ini manjari makawa', manjari malawa'. Di ba? Manjari siya maubus, iban manjari siya malawa'. Maubus, hati niya, yaun da siya ha daig mu. Sa' ini, pasal sin awn buslut, ha? Way mu liyayuan. Sa' naubus. Pasal sin awn buslut. In nalawa' isab, way mu kiyasayuhan, ha? Wayruun nakapin. Naka mu yadtu, no? In naubus, biya' ba sin bugas. Oo. Atawa ini, bugas, hibutang ta na bugas, no? In naubus siya, awn buslut. So, sa'bu kaw nagpapanaw, atawa sa'bu kaw isab manga, siguru nagbabike, nagmomotor, ha? Yaun da masi in karut, atawa yaun da masi in cellophane, pero in luun, way na. Kasi naubus na, di ba? Naubus na tanak, nahulug, no? Yadtu in naubus. In nalawa' isab, minsan ingkarut, way na tuud. Ha? No hay maya ebidensya. Kay ya pierde todo. Ha? Nakawa' katan. Amu yadtu in nalawa'. Bang yadtu isab di' ta jagahan. Biya' da isab sin waktu ta. Ha? Yari kita, yari kita. Ha? Amun makabati' na sadja ku hambuuk adlaw, laung nga nila. Ini, yari ha, bayta' bunnal isab, way laung niya tubtuban. Ha? Yan unta na, no? Way laung niya tubtuban tumubin. Wayruun, walang hangganan. Sa' bang dumatung in time, biya' ini hambuuk istorya, magtaymanghud. Di ba? Magtaymanghud, siyempre. Hisiyu ba isab in magtali na awn tubtuban niya? Magtaymanghud kita. Di ba? Magkapatid. Nag-aagad. Nag-aagad yan. Dumatung in time, dumatung in awn adlaw, hibutang ta na, bukun na mag-asawa atawa unu. Tumulak. Maglawag hinang atawa pa dugaing hula' para mag-usaha. Kaya tamu bagay isab ba, yan in time. Kapatumtuman kita atawa ma-realize ta, awn na tubtuban niya. Pasal mayta' ini maminda hula'. Bukun na. Ha? Bukun na yan biya' kaina tagna' in pag-agad-agad ta. Natalium mu lang kunu' isab bang mu iyubus in waktu, pasal sadja sin tiyu'-tiyu' kalu, way naghatihi, sa' way na nasulut, sampay dumatung na sadja in time atawa in waktu, makabati' kita hambuuk mahinaat, hambuuk adlaw. Makapagbutas na kita iban sin taymanghud ta. Didtu ta maiyan. Naubus sadja in waktu, kiyapasaran, way nasulut, ayaw pa ka laung niya amun tulak magbalik. Amun laung niya tulak di' na magbalik. Ha? In tulak amun di' na sila magbalik. Yadtu in mas masakit. Ha? Bunnal sa, katan kita laung niya tumubin, asal da, no? Minsan kasi ganun na lang. Yun na lang yung ating rason, yun ang ating palusot, no? Pero, sin way maya hente, no, bang wayruun na tau, magkahagad aku. Di ba? Awn time isab, no, maawn in pagsusun. Maawn in pagsusun. Kasi mayta' ini kiyapasaran in waktu, way kiyajagahan. Ha, way kiyajagahan. Awn nga story, ha, ini laung niya, awn hambuuk tau, dihilan siya lupa'. Sibi'-sibi' da, no? Bukun maluag, bukun patag, sa' ipat niya. Liyanuan niya, tiyanuman niya, jagahan niya. Ipat niya marayaw in lupa' niya. In hambuuk isab, malaggu' in lupa', maluag. Pero wayruun da, piyasaran da duun. Ha? Ini, wayruun magtanum, wayruun magbisita, magkadtu, ha? Unu in nag-happen, unu in laung niya, no, hisiyu in mas limingkat iban dimayaw. Ha? Amun malaggu' lupa', way iipat sin tagdapu, atawa in sibi'-sibi' da yaun. Sa' namumunga, hipu-hipuan sin pananum, pasal mayta' ipat, jagahan, tiyanuman. Hangkan na nga, laung pa nila, bagay kabarangay, no? Wayruun yan ha pagtaas baba' sin kabuhi' ta, no? Wala naman yan sa dami ng kung ano meron tayo. Amu laung niya, ini in pag-ipat, iban in pagpahalga' sin unu-unu piyangandul katu', amu yadtu in subay ta tuud, tantu laung niya, subay ta tuud jagahan. Kabarangay, bagay isab, pangasubu sadja ini. Oo. Unu in amun laung niya jajagahan? Jajagahan ta ba in waktu ta, jajagahan ta ba in, ha, kabuhi' ta, in pikilan ta? Arakala', no? Kiyapasaran ta na in baran ta, Kiyapasaran ta na isab in unu-unu awn kita ha pagpikilan, pagtalian sin unu wayruun. Ha? Aku magkahagad aku isab, no, in unu-unu katan, bang tuud para kaymu, sakapun mu sadja in baran mu, tantu dumatung yadtu. Dumatung yan. Magkahagad aku, ha, magkahagad aku. Bukun pasal sin diyungug ku, sa' magkahagad aku pasal sin mayta' mismu aku isab. Kita' ku na yan. Kita' ku rin isab yan ha kabuhi' ku. Bukun pagsaula-ula, no? Bukun sa pag-iingat-ingat ini. Awn manga ini piyangayu' ku malugay na. Malugay na, no? Piyanginduwaahan. Siyempre, mangayu'. Kaya tamu ha, yaun tabiya' isab ayaw man amahan dugalan, no? Pero in bunnal niya, ini, awn tuud hunit sigpit ha kaibanan kātu'niyu, labi na isab, ha, bang in amun laung niya usaha ta isab, anu na, amun saktu-saktu sadja. Ha? Sa' kaya tamu bagay isab bang in unu-unu piyangayu' mu pa Tuhan, kita' niya isab sin kagunahan, iban makatabang da isab ha adlaw pa adlaw kabuhi' isab sin awn kita, atawa awn kaw, bihaun, tantu, ha? Ini parulihun da isab kita. Ha? Pasal mayta', siyempre. Ha? Ini misan sa' binuhay ta piyapangayu', dirihil niya. Unu pa baha', bang isab kita magpahati sin kagunahan ta, iban sin kabayaan ta. No? Amu yan sa' hambuuk tuud na magkahagad aku, na bang tuud awn para kaymu, ini pangayu' kaw, iban pangandul kaw pa Tuhan. Unu isab laung niya, ha? Ini daran ku pagkarungugan ha manga kamaas-maasan isab laung niya. Unu laung niya in kulang kaniya. Oh, siyempre wayruun. Oh, hangkan na, mahalga' tuud bagay kabarangay isab jagahan. Jagahan ta isab marayaw muna in unu amun piyangandul katu'. Mayta' kita umangut sin wayruun pa, minsan in amun yaun na, di' ta pa minsan laung niya maipat marayaw. Ha? Subay ta jagahan in waktu ta, in pikilan, in baran ta. Pag'ubus isab kiyajagahan na, biya' sin hinang sin amun mag-uuma yadtu, siwi'-siwi' da in lupa' niya, unu in hinang niya, pag'ubus niya jagahan, ipat niya. Ha? Ipatun ta. Ipatun ta in unu-unu awn kita. In usaha ta, no? Ipatun ta. Bukun ta sa lagguun, sa' ipatun. Biya' diin in pag-ipat yadtu tumubi na. Hinangun ta unu in amu laung niya, ha? Duty ta. Oo. Unu in hinang ta. No, unu in hinang ta. Ipatun ta. Ha? Bukun ta lagguun. Okay? No? Alagaan mu lang. Di' mu siya laung niya, ha? Ini, di' ta sumbahun. Oo. Ini, ipatun. Ipatun lang. Oh, biya' diin in pag-ipat yadtu, ha? Amu, siyempre, part sin hinang ta, baran ta. Part sin hinang ta, no? Lamud siya ha hinang ta, in baran ta. Bang kaw, misan kaw nagbi-business, no? Misan sa business yaun. Laung niya, baran ta kasi in puhunan ta tumubin bang kita naghihinang. Misan sa nagbi-business kita, baran ta na isab in puhunan ta. Kasi mayta', bang kita sakit-sakitan, di ba? Sakit manakit isab in baran ta. Hawnu ta kawaun ini pagpaubat, di ba? Ha business ta. Ha business ta. So, part da isab sin usaha, sin business ta, unu, in baran ta. Subay ta ipatun, ha? Bang ta kiyajagahan na, unu-unu isab in amun manjari kumawa', tumangkug isab, inut-inut. Ha bang unu in biya' piyangandul kātu'niyu. Ha? Hawnu kaw biya' yaun, misan in lilingkuran mu. Di ba? Minsan in amun laung ta nagdirihil kaymu, nagpapasannyang kaymu biya' yaun. Piyangandul sadja kaymu yan. Minsan in posisyon mu biya' yaun. No, kahit, maskin didtu in posisyon, mataas man in pangatud mu ha baran mu biya' yaun, piyangandul sadja kaymu yan bagay. Maulung lang tuud isab in nangangandul katu'. Di ba? Kiyaulungan da lang tuud kita isab sin Tuhan. Ha? Di' na kita, amu laung niya, bukun kita awam. Kakilahan ta in baran ta mismu. Pangatud sin dugaing tau, marayaw mabuntul kita. Ha? Sa' ikaw iban sin aku mismu. Minsan mari kita maghakas-hakas. Mag-itung kita sin kasaan nahinang ta, natali' ta. Di' maitung. Ha? Mahipu' laung niya in hambuuk katas. hilista in katan yadtu. Pag'ubus mu kajagahan, ipatun. Ha? Ini ipatun isab marayaw unu in piyangandul katu'. Laung niya amun, siyempre yari, ha, kumaun kita marayaw, matug kita, no? In pangatayan ta isab, yaun subay ini ipatun ta. Ipatun. Mahuli, mahuli, pag'ubus mu isab bang mu kiyajagahan na, naipat mu na. In sumunu' isab laung niya hinangun, kabarangay, bagay, unu, usalun. Usalun. Usalun, bukun para laung niya hipag, ha, amu laung niya magpakita'-kita', hipag-abbu, bukun isab laung niya para usibaan, bukun para isab laung niya usalun, amun mangbaba'-baba' kita. Ha? Usalun isab unu in manga piyangandul katu', usalun in usaha piyangandul katu', in hinang piyangandul katu', in gadji awn kita, in misan yan unta laung niya, no, in amun daya amun dihil katu' isab, no, usalun ta, siyempre, muna-muna niya. Amun, bang kita isab taga sin, misan sa yan hisiyu tau in asubuhun mu. Bang siya taga sin, ha? Bukun hat in parasahan in gumaan. Gumaan na isab siyempre in kabuhianan. Para isab, amu laung niya usalun hipagsulut, di ba? Pagsulut-suluti, no, amun hipanabang. Iban laung niya, laung pa nga di isab, supaya isab laung niya awn huwat-huwatun sin sila amun, ha, nangangayu' isab sin amun bang unu in, laung niya amun unu in piyapangayu' nila, di ba? Biya' ba, sawpama, bata' school, bang kita isab ba, di ba? Bang aku, sawpama sadja, no? Bang aku, ini kiyarihilan isab laung niya manga labi-labihan pangaltaan, ampa awn kaw kakilahan isab ba, kaingatan mu, mabaya' mag-school, mabaya' makatalus. Sa' pasal sin amun kulang, way isab hikagaus, way pa hikagaus sin maas, ikaw mismu nagdurungug biya' yaun, no, amun awn kaingatan mu isab, na manjari awn mahinang mu. Awn mahinang mu. Kita' mu in pagtabang, biya' ini yan. Awn nakahindu' kaku', no. Yung pagtulong kasi ganito yan, hindi mo, pwede mong tulungan hanggang makarating sa paroroonan, laung niya, no. Yung bang, kere tu suporta ku na un hente, un bata' ansina. Amun laung niya, mientras, no, habang tinutulungan mo sila, eh, binibigyan mo ng tsansa, sawpama in parents, sawpama mag-school, no, di' nila mu waktu isab in maas, unu, manglawag. Ha? Manglawag, iban makatipun. Para minsan isab laung niya, bang mu butanan na sila, no? Kapag binitawan mo na rin sila para sila naman ang susuporta sa kanilang anak, eh, kaya na. Oo. Di ba? Pero depende na kuman sa kaymu, depende na lang din sa atin, sa mga tutulong, kung hanggang kailan. Oo. Basta, no hay puwersahan, no? Hindi siya pilitan. Oo. Mahunit da isab in tumabang kita kasi napilitan lamang. Dugaing isab yadtu, ha? Inday ku isab, hawnu, di ba? Hawnu kita isab didtu lumugar. Oo. Bukun isab, no? Bukun isab amu laung niya napilitan lamang. Iban laung niya, yaun, in unu-unu katan, magkaubus. Bang mu di' jagahan, magkaubus siya, misan pa biya' diin in taud. Di ba? Sin unu-unu ta, sin pangaltaan ta, misan biya' diin in dayaw kusug sin baran ta, makusug kita, bang ta pasaran da, di' ta ipatun, di' ta jagahan, maubus. Mapupud. Mapupud da. Ha? Hangkan na kabarangay, isab pangasubu katu'taniyu biya' yaun. Ha manga waktu ini, unu baha' in piyangandul kaymu biya' yaun, na malugay mu na piyasaran? Unu baha'? Pangasubu sadja isab, no, palutu' isab yaun. Unu baha' in manga piyangandul katu' kaymu, bihaun, nagsabab ku sa biya' manga nagdurungug himahali-hali, malugay mu na piyasaran. No, ano kaya yung mga pinagkatiwala sa atin na matagal mo nang napabayaan? Ha? Unu isab in kagunahan ta jagahan? Ano yung kailangan nating bantayan, no? Unu isab in kagunahan ta ini ipatun? Ano ang kailangan nating alagaan? No? Ha? Unu isab in subay ku hinangun ha supaya in katan sin manga piyangandul sa katu'taniyu ha adlaw ini bagay, ikaw makaingat. Ikaw in makasambag isab sin manga pangasubu yan. Bat mayta', aku kaina mahina, sa'bu aku naglilingkud-lingkud, iyasubu aku. Ha? Naasubu aku, unu in manga piyangandul kaymu, maunu-unu yadtu. Grabe, ha? Oo. Karna' isab bagay, mabaya' ku isab yadtu hipasampay, mabaya' ku isab hipangasubu, ha supaya sibu'-sibu' kanu, agad-agad kitaniyu mag-answer sin manga, ha, pangasubu yadtu. Ha kabuhi' ta kabarangay isab, no, ini bukun, ha, bukun hat laung niya bang unu in, hangkan na mahunit, no? Mahunit, bang kita daran-daran sadja naglalawag, di' ta isab kakitaan in lingkat iban in dayaw sin awn kita. Ha? Bang sigi-sigi kita maglawag sin wayruun, di' ta kakitaan in lingkat sin yaun duun. Ha? In unu awn kita bihaun, di' ta siya ma-appreciate, laung sin bahasa, di' ta kakitaan in dayaw, in lingkat niya isab, bang sigi-sigi kita maglawag sin amun ha wayruun pa. Okay? Ha? Awn bukun para katu', awn isab bukun pa bihaun. Pero misan isab sa'bu kita nagtatagad sin dumatung in amun para katu' yadtu, usalun ta na amuna in unu awn kita bihaun. Pasal mayta' bang kita maingat mag-ipat ha unu laung niya, ha? Ha manahut ipat mu marayaw, matibut kita. Minsan sa yan sa bisyu, labi na in Tuhan, di' magduwa-ruwa, pangandulan kita sin sobra-sobra. Bang kita' niya isab ha pangatayan iban sin biyadiin kita mag-ipat sin unu-unu. Hangkan sa kabarangay, ha, yaun, bukun kita in tagdapu sin unu-unu. Ha? Sin unu-unu awn kita bihaun, in lilingkuran ku, in napas, in kabuhi' awn aku bihaun, bukun kita, bukun ikaw in tagdapu. Sa' malaggu' sadja in pagsarang-sukul ta isab, iban subay mu tuud pagsarang-sukulan, iban subay mu tumtumun, ikaw in kiyapangandulan. Iban ikaw in bihaun, ha lilingkuran mu, ha parasahan mu bihaun, ikaw. Hangkan na pagsarang-sukulan. Bukun mu usalun hipangbaba', bukun mu usalun ini, ha? Usala, usalun ta. Ha amun laung niya ini hikasambu, makatabang, iban siyempre, ha, amun kakitaan in dayaw, in lingkat sin Tuhan ha kabuhi' mu, hisiyu in Tuhan mu, ha bang biyadiin mu piyapakita' isab, ha unu-unu piyangandul kaymu. Manga tuwan, manga dayang, in manga yadtu isab patumtum sadja. Way isab nagpasaula-ula, nag-iingat-ingat, nagpatumtum sadja in anak taymanghud pangtungud, aku yadtu mabin. In kabarangay, bagay, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', Tuhan di' magpami'. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, magsama-sama kita magbalik, mura-murahan. Bang makabalik isab ha program, dii ha Radyu sin Kawman. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamu daran, duwaa namu' isab, anughara pahala', iban unu-unu kagunahan, sin pakanya-pakanya nagdurungug ha manga waktu ini, panaugun, hiri-hiri isab sin Tuhan nagpapanjari. Magsukul ha kasi iban lasa dalam biya' tuud isab kami, mura-murahan misan da kuman uyum ha pamayhuan nakarihil in program, simple-simple sa' malami. Kamaya' daran, mahuli. Wassalam. Kalipatun na aku ha lam na. just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kami-mun pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iya sa dilala, atay ku maya subay duiya. Amaid na aku langsang, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyabay ka sa ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kami-mun pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iya sa dilala, atay ku maya subay duiya. Amaid na aku langsang, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyabay ka sa ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. You're always in my heart. 1116, DXAS, your community radio. 1116, DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116, DXAS, your community radio. 1116, DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Tiyatanum ha halaman ku. Warna niya magkinisan. In ayad di' kapasaran. Mabanug kasumping ku. Mabunga aku kaagawan. Minsan aku na in tagsukuan ha sumping ku. Isa-isa mu ra in kalasahan, ikaw in jambangan ha jantung ku. Way na limbang mu, tubud dayn ha atay ku. Ikaw in sumping, sumping lingkatan. Limabay mayan pila bulan, in iyayaran na pusu' na dayn kaku'. Masakit ha pangatayan, in sumping ku lingkatan piyagpangasawa sari sabalan. Isa-isa mu ra in kalasahan, ikaw in jambangan ha jantung ku. Way na limbang mu, tubud dayn ha atay ku. Ikaw in bulaklak sa pusu' ku. Isa-isa mu ra in kalasahan, ikaw in jambangan ha jantung ku. Way na limbang mu, tubud dayn ha atay ku. Ikaw in sumping, sumping lingkatan. Ikaw in sumping, sumping lingkatan. Ikaw in sumping, sumping lingkatan. Dayn ha kanura kita naglasa, in baya' ku hajangkaan. Pagkatumtuman in liyabayan, lugay ta pa hangkan agaran. In lasa ku kaymu di' mapinda. Nakaukil ha jantung ku ikaw ra. Hangkan subay tuud ayaran ta. Ayaw man kaw mapinda, bukun na pila tahun limabay. Tiyataw ta ra kaw ha atay. Nakaukil ha jantung ku ikaw ra. Hangkan subay tuud ayaran ta. Ayaw man kaw mapinda, bukun na pila tahun limabay. Tiyataw ta na kaw ha atay. Lukisun ta pa di' na malupa. Kaliyupi in dunya. Bukun na pila tahun limabay. Tiyataw ta na kaw ha atay. Lukisun ta pa di' na malupa. Kaliyupi in dunya. Kaliyupi in dunya. Kaliyupi in dunya. Siyulan ku in ngan mu ha labayan. Ampa mu indah pagkakitaan. Siyulan ku